Hai guys, ini lanjutan video sebelumnya. Jadi ini mau menuju pohon pepayanya, namun di perjalanan aku menemukan kecipir, tapi buahnya belum ada yang bisa dipanen ya. Udah sampai di pohon pepayanya, jadi ini aku mau petik bunga pepayanya dulu untuk di sayur, ditumis pakai cabai. Ini tuh enak banget guys. Nah ini ladang mamaku kalau dilihat dari atas ya, lumayan besar. Dan di sini aku lagi petikin bunga pepayanya. Nggak tahu adekku nggak jelas banget ini ngevideoinnya. Dan di sini adekku lagi berusaha untuk ambil bunga pepayanya.